tikkelt tamezwarut tuɣal-asen tejmilt ass n letnin amenzu n waggur n mayu 2017 i yixeddamen n usezdeg n temdint n Tizi Uzzu. Ayagi yella-d deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, anda i d-ḥeḍren aṭas n yimdanen d yimḍebbren, am umaray amatu n lwilaya neɣ secrétaire général, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, d inemhalen yemxalafen n lwilaya. D tagnit anda wid i d-iwwin awal beggnen-d azal meqqren i ixeddamen-agi-ni deg uḥareb ɣef tezmert d tudert n bnadem. D tagnit diɣenni anda d-sɛeddan yiwen usaru n reportage ɣef ixeddamen-agi-ni, ama deg yiḍ, ama deg uzal, di leqdic-nsen. Ad d-nsel i yiwen deg-sen. Xedmen-d les sacs-nni, les corbeilles-nni iberdan i tt-id-qqaren daxel. Yella ccemma, ccemma ad tt-iwet ar lqaɛa. Iwwel, yeswa taqaɛet n waman, direct iḍegger-itt-id daxel. Iḍegger-itt-id daxel, am uẓru. Taqcict tamecṭuḥt, l'âge de 6 ans, baxdma, tusa-d, d tacmingut i tečča, d tacmingut tḍegger-it-id ar daxel, iga d ameqqran, ad iḍegger deg trottoir. Yerra-ten-id, Allah iɛawen-ik. Ad iɛin Rebbi, iḍegger Rebbi fell-as, Allahumma amin. Iḍegger Rebbi tacmingut ar daxel, tkemmel abrid. Ila d ameqqran, iɛedda-d passager, akka, yufa-t-id, ḍrib i tili, ḍrib i tili. Ma ad iɛeddi, mazal iṭarru taneggarut, ma xedmeɣ akkagi, remarque, ad iɛeddi, ad xedmeɣ akkagi, ad iɛeddi, mi d-ikka s deffir, ad irkeb. Ad irkeb, ad irkeb, ẓer, i d-yettwala ɣer da, neɣ ɣer da. I d-yettwala ɣer da. Am les jaunes, les batteries, la casse, voilà la casse, cima, aẓru, zzǧaǧ. Mi nxeddem, akken ad nɛawen ciṭuḥ, ad tizdig. D ayen nebɣa nekkni. Hada huwa. Nettaf uguren. À chaque fois, ad nruḥ seg umkan-nni, ad uɣalen am akken ur nexdim ara. D acu yerna? Yettsaɛaf. Ḥiz yiwen takeṛṛust, yuɣal bab tkeṛṛust-nni, yuɣal-d ɣur-i, mi s-yuli la police. Di tama-s, aselway n tɣiwant n Tizi Uzzu iger-d yiwet n tiɣri i yimezdaɣ akken ad d-fken afus n lemɛawna deg usezdeg n temdint n Tizi Uzzu. Ad s-id-nsel. Ferḥeɣ yis-wen, u daymen qqareɣ-t-id belli ma yella ulac kenwi, tamdint n Tizi Uzzu temsex. Tiɣri i yimezdaɣ n Tizi Uzzu, ad ken-ihdu Rebbi. Ayen d-yenna tura uxeddam-agi n tɣiwant, yenna-yak ma yella weḥd-nneɣ ur nezmir ara, d tidet. Ur nezmir ara weḥd-nneɣ ad nexdem, ilaq il faut un peu de civisme. Le professeur Sahab, yenna-d, il m'a interpellé pour dire que il faut toucher à la poche. Lǧib. Donc, ur nsum ara lǧib. Imezdaɣ n Tizi Uzzu, wellah ar teqqim akka temsex. Ilaq yakk, mačči weḥd-nneɣ, taɣiwant weḥd-s ur tezmir ara, ixeddamen weḥd-sen ur zmiren ara. Ad ken-ihdu Rebbi. Je lance un appel. J'appelle au civisme de cette population. Et je suis sûr qu'elle est capable. Mazal kan ur d-ukin ara, mazal kan ur d-dduqsen ara, walakin aql-aɣ ad nteddu pour la répression. On a fait de la prévention jusqu'à maintenant, que là, on va toucher. Axaṭer tamdint n Tizi Uzzu d lefnar n tmurt n Leqbayel. On nous cite en exemple di mkul ḥaǧa, nekkni d imezwura. Ayɣer ur tezdeg ara? Annect-agi ad cekkreɣ ixeddamen d txeddamin. Encore une fois, pour leur dire, c'est vrai qu'il y a un manque dans les services, c'est vrai. Hélas, on n'est pas encore arrivé à joindre, يعني, le travail. l'outil de travail, mazal ur d-nejmeɛ ara, walakin aql-aɣ nteddu ɣer-s. Les choses s'améliorent de jour en jour, et j'espère que ma neqqim di tɣiwant-agi, ma neqqim, walakin ma nruḥ, llan wid ad d-yuɣalen, ad kemmlen lxedma akken nexdem. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.